ka channel min lo en sak thin tu te in za vai chunga lom thu ka ron soye voina ka ron en tir tur chu chang el na manga rospar siam ka ron en tir do na ni ka unaw te huana an thlama chang el na mangin rospar ka ron siamang chang el na ka han la anga chang el na kan la khian azik no lampang ana no kha lak mai turani aro nu in akir tha a vuai kha an nalani ti hian kan hlai thlanga a lai chang kha kan pai do na ni marcha an nga hle meya chuna mai an baya thlak tur kan lo nga langa chang el na hi aro kuna pangpara siam chau turani wangin ti hian kan phoro wanga ni ni mo ni thume mo angai ve ni voina tan chuan ina tangin ka phoro sa karon kenga hei hi kan siam na man ruwa tur te chun ni sakor bak che green tape cola mau pelsin chang el na ro le varnish ani kan man ruwa tur te chu ti hian akir lampang atlang kha pangpar turatan kan chep thlanga tuna ka siam hi chu centimeter riat square velin ka chan som do na ni ti hian rospar tur kha kan han chan thlapot anga chang el kan han phoro hi annela a fei em maya arong hian nal boka nakina varnisin kan han kalaranga a moi hle do na ni centimeter riat velin katan thlani mau pelsin kha chang el na khan kan han tuam anga ru tangin chuan khol la in het taka ve ngal tur ani ti hian pakhat kha kan han la a kan keng chuar dewa a chuar lai khan kan ve nana a dot le a khan a chung in chen sa in tlem in buak thwa in kan bel phei zel to ang a chung kha in chen thap tur ani tin khola kan tron na hi angai renga kan tron anga a nge lo chuan a tol thla thei do na khola in het taka tron ngal zel tur ani ti hian kan bel zel anga a buk moi tok kan tia khan kan tok mai don ya khola hi a phel mai a lo ma wangin voi khat khan an hera kan han thuna kan phi ok ta a ti khan khola kha a phel mai thei to lo bani duai na lang chiang lova thamani wangin a eng tok lo deuh boka a ai chiang in pakhat kan siam le chin don ya ti khan varnish kha kan bunanga a pol nal turin thinar tlem kan polang hetia brasa noi hi chu arei du deuh hleka thinar kan nga chuan varnish le thinar kan nga chuan a chia zu chia mai kha
na hek lawa siam chung a rei don lawa ai chiangin pakhat kan siam le nge centimeter riat square velin kan tan thale anga chang el na khera lo po bal na te po aman thei vek ani ti kan ros tur kan han tan thale nga kan lai thak sa kha le lam alo kira ti na man ton thei ve don ani chang el na pakhata po ros tam tak siam thei don ani heng dry flower siam hi namdang siam ture mo kan ti thina vairam atang ten kan hona kan mizoram ba nge po nal tak siam tura tamani ti kan han thlepanga chang el na pakhat khan ru tangin kan han tel le anga anoi lampang hi avara ale lampang hi a uksen dewa a uksen deu hi a chung mu lam hoi zel sela ka tang zel khan a sen lampang kha a chung mu hoi zelin ama kan soi ang khan kan met chwar dewanga kan tron anga adot lemi po khan tlema buak thuanga met chwar dewanga tron na ngai chia kan tron leang ka tiang khan a kal kwal zelang varnish sa zu chia mai hi a ol sama hemi chang el na hian varnish hi a hip lova a hek lo le ni lam khuang na mangte chang el na mangte na chi sang mangin dry flower si siam theya tuna ke en tir chau lo po hi ngai to na seng pe tan chuan poisa lak lu theina tam ta ko mani ti hian kan do siam zo don ta a hemi atlang kir kha ti moi tu kha ni a temin kan han pot par dewanga ama khor chuan kan pot par deuh hretang ti khan kan phi ok lenga khola a phel lo nan moi do em mai ni hi varnish sa kan chia sa kan phoro le to ani ta a aballa na zirin adum deuhte avar deuhte a eng deuhte oma ma se anal vek ani heng a eng deuhte adum deuhte hi fe mana vai mim thar kan han la a kan chu manga kan ro bok anga ram noi kal mana thlai ra ka te kan han la khom manga phang ma te po atui don hle mai chote kan chuma bai te kan siama bok sarep te kan siama tuna han mai an kan bai me ka leng ser te an thur te thlai ra chi sang nen tui don hle ni